Contribuer pour apporter le sourire sur les lèvres d'Elven. Une équipe de Top TV a été à la rencontre du petit Elven, âgé de 5 ans hier. Habitant de Roche-Bois, sa famille et lui vivent un véritable calvaire depuis fin 2014. Allongé sur le canapé, Elven, amputé du pied depuis fin décembre 2014, regarde la télé en compagnie de sa maman. C'est en 2014 que le couple Motour apprend que le benjamin de la famille, alors âgé de 3 ans, est atteint du syndrome néphrotique, une grave maladie qui affecte ses reins et qui le fait perdre de la protéine à travers son urine. La vie de cette famille bascule alors en l'espace de quelques mois. Levna, la mère, explique. Li ti ena laz 3 an edmi ki nou ena dekouver maladi la. Ofet, nou pa ti konn maladi la. Li ti gonfle konpletman. Li ti gonfle. E bon, mo'nn dir so papa, sipa li ti tonbe, sipa kwa. So papa dir mwa non. Nou pran li, nou amenn lopital. Kan nou amenn li lopital, dokter dir li bizin admet, li pe perdi so protein dan so pipi. E bon, li'nn admet, li'nn admet pandan enn mwa. Dokter inn kontign swiv li. Li'nn donn li selman kortizonn. E mo zanfan inn koumans boufi, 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 li'nn ale mem. Ziska mem so parti prive inn koumans vinn gro, so vant tou. E bon, malgre sa, nou kontign ale, ale ankor, li fer kat rechit, li'nn rechite ankor. Dayer, zot inn re-ogmant kortizonn, bes kortizonn, sa inn ale koumsa. Le petit est admis aux soins intensifs de l'hôpital Jeetoo le 26 décembre 2014. Le 26 desam 2014, li rant lopital. Nou pran li met dan ICU. Dek li'nn rant dan ICU, apre, landime, bann la telefonn mwa, dir mwa, mo vinn lopital, li pou retourn dan lasal normal. E bon, mo'nn retourn dan lasal. Kan mo'nn retourn dan lasal, mo zanfan, li ti dan ICU, mo'nn anvi sanz so linz, netway li, tousala pou li repoze. Kan mo pe lev li pou met so kous, pou sanz so kous, li dir mwa, "Mama, pa lev mwa, mo pepe pe fer mal boukou." E mwa, kan mo'nn lev li, kan mo'nn tous so lipie, so lipie inn vreman blan, inn glase. Kan mo'nn dir dokter, mo dir dokter, "Get mo zanfan so lipie." Li dir mwa, "Non, mo pe get zis so maladi kot so lerin." Li bouz latet an nes, li dir, "Sa zanfan la pa pou viv lontan lor sa later la." Me malgre sa, enn lot dokter inn vinn get so lipie, dir mwa, "Madam, ou bizin signe pou debous so larter." Kan mo'nn signe pou debous so larter, le 30, bann la debous so larter, le 31, bann la koup so lipie. Zordi, mo zanfan pena enn kote lipie e li ena enn maladi kot so lerin inn afekte. La frustration, la colère et la tristesse est à son apogée chez cette famille. Alors qu'Elven devait être amputé à la cheville, il se retrouve aujourd'hui sans pied. Ofet, li ti dir mwa, kan nou ti signe, li ti dir mwa li pou anpite depi kot so sivi. Parski so bann ledwa, tousala ti fini fer lakangrenn, ti fini vinn nwar. Me apre, kan nou'nn gagn nou zanfan, dan enn semenn apre nou'nn gagn nou zanfan, lerla ki mo'nn kone kot mo zanfan inn anpite. Li'nn koup mo zanfan so lipie an trwa fwa, li dir ou li pa ti pe gagn disan. Li'nn koup li an trwa fwa, e zordi mo zanfan ena enn ti bout mem lipie. Il a déjà été à l'île de la Réunion pour ses traitements des reins à quatre reprises. Il doit s'y rendre encore une fois le mois prochain. Pou mwa, fransman de dir, fer sinkiem fwa mo pran mo zanfan pou al La Réunion. So lerin, vi ki mo zanfan inn rechite ankor, li'nn retom malad ankor, li pe reperdi protein, kouma zot get so figir, li boufi la, li pe regonfle ankor. Inn ariv enn an edmi depi li'nn anpit so lipie. Pou mwa, li pa pe fasil ditou. Ofet, mo ena trwa zanfan, trwa garson, mo dernie garson ki'nn tom malad. Mo demann piblik ed nou trouv enn solision pou nou, kote so protez, kote so maladi. De konba nou pe amene, pa pe fasil pou nou. Les parents n'ont pas eu d'autre choix que de se tourner vers l'île sœur pour le traitement, Maurice n'ayant pas de néphrologue pour enfants. Mais les malheurs de ces parents sont loin d'être finis. Les médecins leur apprennent que le traitement pourrait durer 15 ans ou même plus. Sachin, le père, explique. Li pe trete plito dan omodializ, enn departman ki apel omodializ, kot li pe trete par enn nefrolog, enn nefrolog zanfan, kot dan Moris mem nou pena. O depar mem, kan inn dekouver so maladi, nou isi nou pa ti kone, parey kouma tou dimoun, nou les lopital fer so travay. Me enn moman done, kan inn anpit so lipie, la ki nou koumans konpran, be maladi la, se enn pa maladi, li pa enn maladi sinp, li enn maladi ase grav. Lerla nou koumans demande, kan nou koumans demande adrwat agos, lerla ki zot inn fer nou konpran ki nou pena sa spesialis la dan Moris. Dikou, gouvernman inn donn nou enn CSR premie kout, kan nou al La Réunion, nou al fer so tretman, premie tretman. Mwa pe kontigne, e kan li pe kontigne, sa pe kout nou larzan. Medikaman nou pa pe gagne, medikaman nou pe bizin pran medikaman 5 mwa, 6 mwa, 7 mwa medikaman nou pe amenn Moris, kot so medikaman pe ariv nou 10 000 roupi par mwa, enn sel medikaman li pe pran, konpran. Anefe, so bann sertifika medikal, li dir, tretman la, li ankor zanfan, li kapav dire 3 an, mem plis 15 an. Les Motour vivent un vrai enfer. La famille loue une maison à Roche-Bois, mais ne pouvant payer le loyer, elle a été priée de plier bagages. La connexion d'eau a même été coupée. Et quand ils ne sont pas à Maurice, ils doivent toujours dépendre sur les proches pour s'occuper de leurs deux autres enfants. Mo delo inn koupe. Mo delo inn koupe, mo pe bizin pran delo ar vwazin pou mo kapav servi inpe delo. Propriyeter inn donn mwa demision, parski mo pa pe kapav pey lozman, mo pa pe kapav amenn enn lavi normal kouma tou dimoun, parski dan mo lakaz mem, mo mem, mwa, mo depans ek sa zanfan la, li vreman gro. Kot nou pa pe gagn nanye. Dan lepase, ti pe gagn ed sosial, ti pe gagn 2800 roupi. Be so medsin vinn ariv mwa 10 000 roupi, li met kous, li pa manz kouma nou, li pa bwar bann dile kouma nou. Li bizin bwar bann dile ki pa pou fer li gagn kolesterol, parski li ti deza ena bann problem kot li gagn, kouma dir, bann tronboz dan so lavenn, preske partou dan so lekor, sirtou dan so lame, lipie. Le couple n'arrive plus à joindre les deux bouts. Ils ont eu l'autorisation de la police de tenir une quête, mais peinent toujours à rassembler la somme requise pour les traitements. Nou fer bann ket piblik, kot nou gagn bann permi avek lapolis pou fer enn ket piblik. Resaman la, nou fek gagn permi ankor, kot li pe koumanse, li koumanse le 1er septam, li pou termine le 30 novam. 3 mwa ankor, me malerezman, nou, nou pe bizin re-rantre ver le 18 oktob, so randevou, e zot mem zot pe trouve, li enn zanfan ki li pe koumans gonfle, e nou pe bizin trouv apepre 12 800 ero ankor pou nou ale. E 12 800 ero la, nou pa pe koz fre pou vwayaze, so tiket avion, sa li pe vinn apar. Zis so fre medikal mem pe ariv nou 13 800 ero. Me sa pe vinn enn gro problem pou nou. Véritable cri de cœur de Lovna et Sachin. Ils lancent un appel à la générosité des Mauriciens. Aidez-les à apporter le sourire sur les lèvres du petit Elven et aidez à soulager les souffrances de cette famille. Nou pe demann piblik, lapopilasion morisien, antan ki nou osi enn Morisien, li osi enn ti zenn Morisien, kot li ena tou so lavenir devan li. Nou demann zot enn gran ed, ed nou pou trouv sa fon la, pou amenn nou zanfan le 18 oktob. Fer so tretman e ki li resi rant enn lekol, zanvie, nou fer enn protez pou li. Li amenn so lavi normal kouma tou zanfan. E vi ki malerezman li perdi enn lipie, me mo kone li andikape, wi, me mantalman, mo zanfan bien intelizan. Li enn zanfan, li bien, mo anvi li viv. Ki kapav devlope, be nou, me mo atann ki piblik morisien ki kapav ed nou, pou nou amenn tir nou dan sa gro problem ki nou ete la. Kot li pe vinn enn dernie tretman. E anmemtan, zot pou sov lavi mo zanfan, ki zot pou donn li so lasans pou li viv. Deux comptes bancaires ont été mis à votre disposition. State Bank of Mauritius, 04 23 62 00 01 55 08. Mauritius Commercial Bank, 00 04 41 98 51 14. Mo anvi al lekol, enn protez. Silvouple, ed mwa pou mo lasante. Top TV, news as it happens.